Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan menjelaskan tentang praktikum 5 basis data lanjut Writing Explicit Cursor oleh Mahardika Trissunarno NRB 741130050 dengan dosen pembimbing Bapak Ringka Asmara Eskom OCA. Objektif: distinguish between an implicit and explicit cursor. Discuss when and why to use an explicit cursor. Gunakan PL record variable. Menulis kursor for loop. Tentang kursor, setiap SQL statement dieksekusi oleh server Oracle sebagai individual kursor yang terhubung dengan implicit cursor. Declare for all DML and PL SQL select statement. Explicit cursor declare and named by the programmer. Explicit cursor dijelaskan dengan gambar berikut ini. Pengontrolan explicit cursor: declare open page jika empty. Apakah empty? Jika no akan kembali ke page, jika yes akan masuk ke close. Declaring the cursor syntax: cursor name is select statement. Do not include the into clause in the cursor declaration. If processing rows in specific sequence is required, use the order by clause in the query. Contohnya ada pada gambar di bawah ini. Opening cursor syntax: open cursor name. Buka kursor untuk mengeksekusi setiap query dan mengidentifikasi aktivitas set. Jika query mengembalikan nilai no, the exception is raised. Use cursor attribute to test the outcome after fetch. Fetching data from the cursor syntax: retrieve the current row values into variable. Include the same number of variable. Match each variable to correspond to the column positionally. Test to see whether the cursor contains row. Syntax: closing the cursor. Syntax: close cursor name. Close the cursor after complete the process of the rows. Reopen the cursor if required. Do not attempt to fetch data from a cursor after it has been closed. Explicit cursor attribute: obtain status information about the cursor. The person is open attribute: fetch row only when the cursor is open. Use the person is open cursor attribute before performing a fetch to test whether the cursor is open. Controlling multiple fetch. Process several rows from an explicit cursor using a loop. Fetch a row each iteration. Use explicit cursor attribute to test the success of fetch. The person not found and person row count attribute. Gunakan atribut person row count untuk mendapatkan number dari kolom yang diinginkan. Gunakan percent not found cursor attribute
to determine when to exit the loop. Example: cursor and record. Process the rows of the active set by fetching value into PLSQL record. Cursor for loops. Syntax for record name in cursor name, loop statement 1, statement 2, and loop. The cursor for loop is shortcut to process explicit cursor. Implicit, open, fetch, exit, and close occur. The record is implicitly declared. Print a list of the employees who work for the sales department. No need to declare the cursor. Example: soal latihan. Jalankan skrip berikut ini untuk membuat tabel baru dengan nama Top Docs yang menyimpan gaji sehari dari pegawai. Buat program PLSQL untuk menyimpan data N pegawai yang memiliki gaji tertinggi. Misalnya ditemukan nilainya 5, berarti menampilkan 5 pegawai yang memiliki gaji tertinggi. Serangan gunakan perintah define untuk menyimpan nilai N, lewatkan nilainya pada blok PLSQL blok melalui variabel substitusi ISQL plus. Jika ada pegawai yang memiliki gaji yang sama, maka nilai gaji cukup disimpan sekali saja. Simpan nilai gaji dalam tabel Top Docs. Uji program dengan memasukkan nilai N yang tidak umum, misal N0 atau N lebih dari jumlah pegawai dalam tabel employers. Kosongkan isi tabel sebelum diisi dengan nilai N, nilai gaji tertinggi. Buat program PLSQL untuk menampilkan data pegawai yang bekerja di tabel tertentu, tentukan nomor departemennya, letakkan dalam variabel substitusi. Jika gaji pegawai kurang dari 5.000 dan jika manager ID sama dengan 101 atau 124, tampilkan pesan last name, gaji perlu dinaikkan. Jika tidak, tampilkan pesan last name, gaji tidak perlu dinaik. Keterangan: ketik set echo off supaya tidak perlu menampilkan kode PLSQL setiap kali menjalankan program. Terima kasih sudah melihat video praktikum saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.